Toi añáttu onoráre eilla cúkuriya goittó mone hoódde, aññí uggúa gura maincé ziyán ham goijjí, aijja eén dami dami añárar báiyain, añárar bóinain, eddúr durottú, Sitamottú, Kosbazarottú, garí bára di, e mojlisor kodor goittó aiccé de, ar eén zeén nize añári no faredde endilla, añárar bafor guccá, bafor fuañijja ókkol, alem ulama ókkol, mastor ókkol, añár kolik ókkol, añár sáti báiyain ókkol, añár ustad ókkol, onorá aiccó de yíanot mazé aññí beci beci kúci. Te Allaye more yián gorá faiyé de yián añár ekzonor mehénnot loi no, añár uáñti beca beci sáti ókkole modot donor zoriya eddúr gorí faijjí. Aññí acá gorí muúntu aró incállah hár ek báiyain de añárar koumor fuañijja lailla gorí zaibo buli. Toi aññí baiththát gorí fúrai di, añárar aññí sailde buli cúrut añár komzuri eriya. Añár komzuri óilde kiyán hoité hoilé, añár koumor fuaindóre aññí zeddúr loi za forer, héddúr aijjó loi zai no fari. Kiyán hoité hoilé, eriyar situation loi, raitta fonná forai no fora loi, thaim loi, beci muckilat ói zagói. Zaga loi, fen no táke, batti no táke, telfaror tole, bacár tole, ekkán eilla dhoóñr place nai, ekkán iskul nai. Uggúa kelasot forai baade ar uggúa kelasot zaite hodún cómoi ói zagói de, eilla eilla aññí ókkol beci asé. Toi hás gorí yián Allah maf gorouk, fuain hók, aijjó mastor ókkolore tákiyo buli aññí acá gorí. Toi añárar aññí baiththát aññí eddúr hoi dilam, añárar añár acá óilde, zeén niki fonná no foitto de fuaindóre, fonná foredde durot aní faijjí de bout fuain asé. Toi alhamdulillah, kessú kessú fuaindóre e NR education lightor mazé, e netor mazé donor zoriya, aññí acá gorír cótara 90 zon fuainde fonná inore sai gore, góror mazé study gore, endilla video inore play gorí gorí, baf maye fuaindóre game kélattú basai fare, yar bodol fonná kinore di gore, fuaindóre fonná cíkai fare. Toi aró kessú kessú uggúa student ore sai, yátoba uggúa morubbi sai, yátoba ekzonor fonná foran sai ore, ar hodún fuaindóttu motivate ó. Muúmikká fonná tara fare, añára ke no faittám, en hoiyóre fonná fore. Toi aró beci beci duror darottún sáti ókkol, añárar NR education lightot aiyóre, sai baade yó, fuaindóre motivate gorí zade yián óilde añárar acá. Kiyólla, añára zodi ekkán zaga no goittám, ekkán center no kúlitam, duror darottú aijja aiyóre fuain saito no óito. Aijja un saito ónor zoriya tará añárare ei bor muúmikká motivate gora gorar mazé Allaye durot ainné, acá gorí sámmottú aró murubbi ókkole, moloi ókkole, mastor ókkole añárare aró bála bála advice ókkol dibo buli. Muúmikká añára gorí zai faribálla, mouka óibolla, onoró dua goríba. Toi arekkán aññí añár torfóttu elan, beci bái ende e NR education lightor mazé fuain dibolla mazé mazé call gore, añáre ede hás gorí beci gore. Toi aññí aijja generally ekkán hotá hoi didde, añárattún ere mazé tu kelas bad no táke, cútki no táke. Ei hísabe añárattú aijja prize di diba, goto macor age, bosór endilla céc ói giyé de inor prize. Yara already November macor mazé añára abbar fuainore lakkén gora zaibo, ze honikkattú zodi gom lage óite goile, hát kelas dara asé, hát kelas dara student ókkolore añárare ede contact gorí ore notun dit fariba, zeén niki añárattú mastor ókkol Allah dile sung goijje, toi aññí yián hoi dito mone hoór, toi ere bútore aññí onorare beci cúkuriya goijjum, mojlis ore ekkena gorí fura foijjonto thaim ore hosto gorí boiba de yián Allah, duror darottú mehman aicce, aññí lamba thaim no loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.